Fethiye Barbekü olarak halkımızın hizmetindeyiz. Bahçe, teras, balkonlar, ev içinde kötü koku yapacak şeylere artık son. Barbekülerimizle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Köylü yufkalık ocaklarımız bulunmaktadır. Kemal Aydın. Telefonlar 0536 355 20 20 0530 851 44 20. Adres Seydi Kemer Taşyolu üzeri. Kaliteli malzeme, temiz işçilik, uygun fiyat bizden sorulur. Fethiye Barbekü.